Omwanchi, nkona kwaba busy iga. Niko kazi. Ah, etari koera. Huwezi acha nifanye kazi. Sasa mpaka usiku. Unataka nifanye aje? Ah, na nokurara oroche kende chari. Ah, gaki. Ah, babe nitakuja, enda ulale ngoche Korwa chari. mambia oroche kogora egasi naende bono igo osoe borere naende ochake egasi. Naki bono otete nkore? Mwache nifanye kazi. Ah. Twende. Tiga nkore egasi. Twende. Ah. By the way unajua ninde busy. Ni ile. Sasa hutaki? Sitaki kufanya. Twende twende borere. Eh? Ngokwanire koratiga bono nki ngokwana gaki tosoe ndoche torare. Ebi nabo ogokora mambia. Mambia saa ngapi? Nakokonyire igaa narosire, bono nganye mpaka saa ngapi? Bono tokwanire onya korara ngocha ande. Bono Ekio iki omanyete togoetanera inche kera ki togokosana naye pi. Bono korwa mambia egasi mpaka botuko. Ah. Bono botuko ase bono saa mbili, babe sasa unajam nini? Inki bono okogecha riu? Ah. Anga Korwa torara. mambia mpaka bono iga ng'a egasi egasi. Tokorara gaki, gose ngocha ngocha ande nkonyore gwaikire gati nkobwate ase nimanyete ntotete ngocha ande nkwere bono inche Eki ni bono ogokora mpaka otari nimanyete ntotete Kwani ngocha mambia ande. tiyo orakore? Eh? Inchuo bono ora torare okobokera saa kumi. Abwo kwangairire gaki omwanchi, tingonyara koboka, sawa? Ekero ndamweka, ki ndakore? Tombori ase enyomba eye. Ninki ogocha gokora? Ah babe nonye naye be serious sometimes, yaani bono inki oche otwete kobera busy, bono saa mbiri torarara korwa bono saa mbiri, kare nsa ngapi bogokia gaki, tari bobe okobora. Ase kande ndare nonye na ekerogo igo. Halafu? Ngocha ore? Eh? Ngocha ore gose tori gocha? Ngocha ande nensire gokwana. Saa ngapi? Egento ngotype iga kebwate chinota chie paragraph eyemo yoka nache. Eh? Ah, otacha bono. Igo ndare gora? Narosire then obotuko bwabeire. Inki ogoteba baby? Bono nkoganyete kera egesu oiche orare naende onte kwarosire? Gose kera egesu naye nganyete igaa. Baba inche ngore weekend. Ah oratiga ngoteba amang'ana ya weekend. Gose kera egesu naye nganyete. Narosire. Kera rituko kwarosire kera rituko omotienyi omogima mpaka eweekend? Ntogotiga inche ngore weekend. Babe gaki bono aye tori manya tori gochi ko understand nore ah. Kera rituko kera rituko aye orosete. Bono nkore naki? Omanyete naye oragere tiga ngotebie nabo mogochi mwakora iga, omonto arengereria eria kabere. Orengereria eria kabere ki bono? Onye gotete konyuoma otakonyuoma gaki? Inche tinateba konyuoma. Ah ah, okorengereria kabere ki? Omotienyi bere emeremo Temptation okonyora ki bono? ng'a ganya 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 kwani edeni mbwate. Otori kong'igwa? Gaki tokong'a omorembe ndare rende ake igo. Bono rigereria nonye ne chianga chi'okogobekerania tikorachia okobekerania chiamayanka mpaka kera kera ase. Omonto ore tayari korara nabo akorara igo ne chianga, mpaka amatisati ya esupermarket. Ebitina ebi bibwate aye nonye ne chirani kera rituko nchiri gokumia. Togocha notaka nonye tokorusia chianga, bono ndusia chianga obegete. Inche ntaeti korusia nibwate embeo. Kera rituko na embeo okoigwa aye? Nibwate embeo inche tiga. Okay. Inki bono okonya kwogera mono ribaga kwa omonto omorembe arare. Koranyore nakorire kende gionsi tobasa komboria. Gento buna ki? Inche tinakwana lakini koranyore. Aa kende gionsi buna kere ki? Nindasinywe. Noroche onya goetete konyuoma. Ng'ange pili igo, tiakorara chionsi, tiga ng'ange ntoche nonya onye gotete konyuoma eh. Nabo Bono okonyuoma. tiga nkoborie omonto ore ready kogenda omogaka oye borere ng'akarete mpaka chiombe, amayanga aya naki okorara naro. Amayanga aya tiga naye, noche onye goteta ase nkonyuoma oche konyuoma narosire. Amang'ana aya goika ande ase abaibori. Narosire, Mbuya twende ase noreta abaibori, abaibori aa, twende ase abaibori aba. tiarara kobori, Ekero gati nane egwachia inche naye nigo gotoraga. omosacha. Noche onye gotete nakorenda borere, eh, mboramborere tore, Eh. onye gotete nkohudumia ere, eh. Gachia origie egasi okore, gwantiga nyomba. Naisaransa korwa mambia mpaka marogoba ng'a bono, ogwacha onyore ndugete nyesibeti nkorete kera egento nkoganyete, mbegete nonye na enight dress ere, ere buya okondora Korende egasi yaye tokong'a amateso aya. Tari mateso, oroche na naenda isiko narigia, nairana borere bado otete ngoshughulikere, aya narose I'm tired ala. Okwarosire? Narosire, eh narosire, do your worst. Ah, tinkonyara inche bogima obo barobwo. Na inche tinkonyara Afadha- kobua afadha- Afadhali tu naende toirane ng'a ng'a chiombe chiane, tinkonyuoma nko nkorwa ng'ombe isano ng'egwe eng'ombe eyemo gocha igaa. Bono nchieke lakini, meta abanto bakagete meta buya, nasoka korwa nyomba mambia gwasoka. Gaki nkonye Twamera korwa marogoba ekero kwagokire omonto aa abere kifiaka. kwogore kwogore gose obe okogenda sitting room iga aria onya kwoga. Inche ng'a omorembe ndare mambia na egasi ngochia. Amanye egento ngochia gokora. Tiakonya goikwania sogo kwanza naye bono korwa borere aoende, okonya goikwania kwamanyire Tiakong'iraneria igo. ala. Bono narusire obong'wete naye na narusire. Ng'o bono okoigeria etabia eye? Okong'u amache otara ororo mogokora koma ekaunti eh? Aye ngokwanera? Kora ng'aki? Eh? Eh? Kwana gokorosa pi. Nonche gokorosa? Ntumie chinguru chiane? Okire. Inche ase eng'encho Ntumie ya- chinguru? Nomanyete ntumie nabo ngotumia chinguru chiane? Narorire.